Momamedi wa lenaneo la moriri o moputswa ge boela ge kena mokgahlelong wa go qetela wa lenaneo la rona ge le haholo ka ditaba tseno tse matla tse amanang le bophelo bo botle. Ke go batle ke o tsebise fela hle Momamedi go ka jeno ke mong ntate mo kgwedi o santsane hona le mo a itseng galo teng jwale re se re a bonana sontaga se tlang le ha o le jwalo go tlotla ge tswella pele Mamedi ha re hopole hore sehloho sa rona ke sena se amanang le tabanakele kapa sehalalelo ke sehloho se amanang le tabanakele kapa sona sehalalelo. Jwale sontang sa ho feta re ne re le mokgahlelong o bohlokwa haholo mo re neng re arabela dipotso tse ileng tsa fetiswa ke bamamedi ba lenaneo lena. Jwale ke na le tshepo ya hore mohlomong re tla boela re ba le mokgahlelo o amohela bamamedi ka mora dithuto di se kae e leng hore ka jeno e tlo tla ke tswella pele ka karolo e bohlokwa haholo thutong ena ya tabanakele, mme momamedi o tla boela go bulela sontaheng tse tlang e le gore haeba mohlomong dipotso tseo ileng wa di botsa haeba di akaretsa wa fumana dikarabo tse batlang di hlakile mabapi le dipotso tseno o ka boela wa di nontsha mohlomong so di kopella le tsa dithuto tsena tseo re tla re di fetisa. Jwale ka se re ke ile ka bontsha ile nako ya rona e batla e tla fokola haholo, empa ke dumela hore metsotswana ena eo morena Molimo a gadimileng yona ka nnete re tla utulla ditaba tse kgolo haholo. Jwale sentse ke o kopa hle Momamedi ha ela pe mo le ngwana teng hore tshwara bebele ya hao, tshwara buka ya hao, jwale o tonke pene ya hao e le hore o tlo kgwaritse ditemana tsohle tseo go tlo tla re bua ka tsona ihle go tlo iketla re kena boithutong mme karolo ena eo go tlo tla re kena ho yona ke karolo ya bone ya boithuto ba sehalalelo. Ha ke hopotse mabedi hore pele re ka amohela dipotso sontang tsane tse fetileng ke ne ile ka bontsha hore thuto yane eo re neng re tshwere e ne hlekela boithuto ba aletareng ya mahlabelo, e ne le thuto e hlekelang ditaba tse amanang le aletareng ya mahlabelo, e leng mane mo ile ra leka ho fatisisa ditaba tse amanang le nalane ya sebe hore na sebe se kene jwang se qadile se kene jwang lefatsheng le hore na mohlomong ha re thathamisa dibetsena seo re ka reng ihle ke sona sa boholoholo sa mehleng ya kgalena ke sefeng. Jwale ka nnete ke ile ka ithuta ditaba tse ngata ka bona hore sebe se qadile lehodimong, se thomile lehodimong ka lenyolo ile neng le letle le apesitswe ka botle le bohlale, mme le tswela lenyolo ile ne le sifera. Jwale ho bonahala pelong ya lenyolo ilena ho nyolo ha boikgohomoso. Jwale sebe sa pele seo re ithutang sona latela bebele ke sebe sa boikgohomoso, mme ya ba ntwa ya qaleha lehodimong fihlela jwale Mikaele le manyolo ya hae a lwantsha dragon. Bona dragon ena le yona ne se hapile karolwana e itseng, karolo ya boraro ya manyolo a morena Modimo ile ngwa fela. Jwale ho bonahala ho tswantwa ho jwale karolo tsena tse kapa hlopha tsena tse pedi ile tsa kena qhwebeshanong e kgolo ya ba sehlopha sa Mikaele le manyolo ya hae se a hlola. Jwale dragon le manyolo ya hae ya ba lelekwa lehodimong, ba lahlelwa lefatshe mona. Jwale ke mo re ileng ra bona hore ha diabolosi a sa lahletswe lefatshe mona re fumana hore Modimo o ile a bopa lefatshe le letle a beha batswadi ba rona ntate Adama le mme Eva mono. Jwale mahareng a tshimo ena e dine jwale ya ba bontsha hore hona le sefate mono sa tsebo ya botle le bobe se ile hore ha ba lokela hore ba ka seja hlamba ka sejang ho bonahala ihle ba tla shwa. Jwale mothetsi enwa ho bonahala ntwa yane a ritela ha santsana a le lehodimong sera sena sa motho le morena Modimo
ho bonahala se ile sa tswella pele ka bokgopo le mano le thetso ya ba batswadi ba rona ba wela sebeng ka jeno lefatshe la rona le aparetswe ke sebe bokgopo bo aparetse lefatshe la rona re phela ka tlasa bofifi ba sebe jwale ka lebaka la motho a le mong a ileng a etsa sebe ho bonahala rona bohle ba hlahannameng re aparetswe ke sebe ka ho tshwana jwale re ile ga bona hore ho tla hlokahala hore jwale re kgutlele morao re fumane hore Modimo wa rona ya lerato ya mahao ha tsena tsohle se di etsahetse na e ka ba o ile a sebetsana le maemo ana jwang hobane jwale yena ke Modimo o lerato ke Modimo ya re ratang ka tsela e kgethileng hobane mamedi le hore Lucifera o ile a kwenehela mogala Modimo ke ntho ileng a hlaba Modimo ka tsela e kgethileng ebile tsenene e fetisisang jwale Modimo ile o rata dibuka tsa hae empa sebuka sena ho bonahala se ile sa nganga ya ba ka nnete ho hansetso sa borabele le hodimo ho fihlela Modimo a bona hore ka nnete monna enwa o sa fihletse boemo bo a kekeng a hlola a sokoloha ka tsela mofuta ofe kapa ofe jwale re bothuta hore ka nnete leano le teng yo mogana Modimo a le shebisang lefatshe mona ho inola moetsa dibe sebeng sa hae ke kopa fela ke o balle temana kena mmamedi e hlahang ho Tshenolo chapter 13 Tshenolo chapter 13 ke tle ke o hopotse fela ntlha bohlokwa kena verse 8 ha re tlo tla ka kena ditabeng tsa rona Tshenolo chapter 13 verse 8 ke nete mona ho bua ka sebata se nyolwang lewatleng jwale verse 8 mona ha e qala ere mme se tla rapelwa ke bohle ba aileng lefatsheng ba mabitso a bona a sakang a ngolwa bukeng ya konyana bukeng ya bophelo ya konyana e hlabilweng e sale lefatshe le thewa ntlha ya bohlokwa ke ratang fela ga e tshwaela re kapela tsena tsa dibata ke taba kena ho thwe ba mabitso a bona a sakang a ngolwa bukeng ya bophelo ya konyana e hlabilweng e sale lefatshe le thewa konyana ena ho thwe e hlabilwe le pele lefatshe le ka thewa ke Jesu Christ mona e le hore ntlha ke batlang ho e hlahisa fela mmamedi ke hore ha motho a sa wetse sebeng ine sona mogana Modimo jwale a pholatsang a tshwara ka nqena le ka nqena a ke hore e ka mohlomong ho wa motho ho mohlaile le sumatha che Modimo o la hlaba le leano leo a le ralang le pele motho a ka wela sebeng hore ha o ka etsahala hobane Modimo wa rona ke Modimo ya nang le tsebo ke Modimo ya bonelang bokamoso e sa le qale ho jwale ho wa motho ke tle ke ditse hore ka nnete ha se taba e mo hlaileng le sumatha jwale ke ka ho thweng konyana ena e rerilwe e hlabilwe le pele lefatshe le thewa ka gola le ha o sheba bo Petrus mane episode ya pele bohlokwa haholo ntlhana mmamedi bohlokwa haholo ke batla hore ke qale ka yona ile hore ha go tla ihla go tlokela ditabeng tse matla haholo Petrus episode ya Petrus ya pele mane re tle re bale re ke utlwa kana ya re tshwaretse ditaba di feng episode ya pele ya moapostola Petrus re tla re shebe fela khaolong yena ya pele jwale khaolong yena ya pele hona le mantswe a matla haholo a hlahiswang ke mohlanka Modimo mona verse 20 ere ya neng a rerwe ho bua ka Christ ya neng a rerwe lefatshe le so ho thewe anto bonahatswa mehleng ya qetello ka baka la lona tana matla haholo mmamedi Christ o rerilwe le pele lefatshe le thewa le pele haeba o rerilwe le pele lefatshe le thewa e le hore ke gore le pele motho a ka ba teng hobane motho o bile teng ka morao go Modimo a theele lefatshe ya motho o bile teng ka morao go Modimo a theele lefatshe mme haeba Christ o rerilwe le pele lefatshe le thewa ho a hlaka ke hona hore Adama le Eva ha ba bewa lefatshe mona Modimo na santsana le leano la hae la topollo hore ha o ka etsahala ka tshwanyetso hore motho a wele sebeng e sore Modimo na la balabela hore motho a wele sebeng jwale a fana ka Christ church se mmamedi che uno se jwalo empa re Modimo wa rona ke Modimo ya bonelang ditaba tsa bokamoso e sale qale ho ntlhana e bohlokwa haholo mmamedi jwale re tla ka kena thutong ya rona mmamedi re tla ka kena ditabeng tsa rona tsa ka jeno
la ka kena ditabeng tsa rona tsa kajeno ke tla ke hopotsa fela setshwantsho sane sa tabanakele mmamedi hore re ile ra bontsha ha o kena monyako ona wa lebala thipa ya pele yo o thulanang le yona ke aletare ya mahlabelo mme ha o feta o kopana le morifuane wa koporo ha o so o fitile morifu wa koporo kena ka ga tente ya pokano jwale ke mona mo ile hore phaphusi ya pele re itse e bitswa sehalalelo jwale ka ha go sehalalelo go biwe thipa tse tharo tafula ya mahobe ya pontsha kantela ga e hlomile lampitse e supileng ke kantela ga gauta mme re boetse re ba le aletare ya libana ke aletare mo ho shisa libana teng yalo e bo feta le sira o kena ka phapusing ya bobedi e bitswang sehalalediso mme phapusing ya bobedi e bitswang sehalalediso ke ka mo re fumanang a reka ya bopaki kapa a reka ya selekane jwale ka jeno ke se ke bontshitse re tlo tla re dula le patlelong jwale re fumane hore na le patlelong mane taba tsena tse amanang le aletare ya mahlabelo di ne di beuwe ka tsela ya mofuta ofe jwale re tlotla re ya mangolong a haelang temana ka temana mame ke entse kopo hle ha ke qala hore tshwara buka ya hao tshwara pene ya hao tshwara bebele ya hao jwale o tlo ngwape ditemana tsena fatshe le hore bomong ba hao o tlo sale morao ditaba tsena o tlo boele o ithute o di fatisise hobane mona re mpa re beya bohashana fela ena mmabe ke kopa o e hlakisa go thuto ena se halalelo e phagaletse e tibile jwale ka lebaka la nako se le mona re nka dintlha tse bohlokwa tse ka etsang hore o be le thasello le tjantjello ya ho fuputsa ka ga le tlotlo lena le tshepahalang ile nka ga bebele le hore o go be le kutlwisiso e tibileng e phagaletseng ya sehloho sena sa tamanakele kapa sehalalelo e leng sehloho se re utullelang se pepesang leano la topollo ke yona ntlha yo re tshwere mona mmamedi jwale go bohlokwa hore ditemana tseo re tlotla re bua ka tsona bomong ba hao o tlo o di nyakurele o boele o di shebe ka botebo jwale o fumana hore na di eme ka tsela mofa re etsise batho ba berea mamedi re etsise bahlanka ba berea bao bo Silas bo Paulos ya bana ba qeta ba beela ditaba ho thu jwale batho bana ba ne ba amohela lentswe la modimo ka tjheseho bana ba fitisa ba thesa ka bogabane hobane bona ba ne ba amohela lentswe ka tjheseho jwale ho thu ba ne ba botsisisa mangolong a halelang ka matsatsi ohle hore na ditaba tseo di jwalo ruri na e le wena se batho ba mamelang fela ge jwa ka yesho ke matsatsi nga thata hore mo batho ba mamelang ba huti ba bona ke ka ho batho hona jwale ha o mmotsa potso ke nga ya gabela ka bebele o tla re moruti wa ka o itsentse obane ge fetotse batho ba bang didiba tsa bophelo a tisiba sa nnete sa bophelo ke Jesu Christ ke hore karabo yo re lokelang ho ba le yona ha re tla ditabeng tsa tumelo ke e hlamangolong a halelang ho Jesu Christ hobane Jesu Christ ke yena a pakwang ka ga bebele so go re tshepele batho ba itse che mo mamedi che jwale ihleka lokela ga be batho ba emeng ka mangolo a halelang batho ba nwang sedibeng sa bophelo e leng Jesu Christ jwale modimo ihle go file monyetla ona wa hore bohle re ipalle bebele ho shebele karolwana e itseng ya batho e tshepelwang ditaba tsa lehodimo jwale ke seo re se etsang mona mamedi hore re qhaqholle bebele re be ka tsela e bobebe haholo fela hore le motho wa modimo ya sa ka ngama a ya le pele ka dithuto tsena tsa lefatshe a be le kutlwiso ya bebele bona bebele ha ya etsetswa botlhaleng tlhajana ha di tsholo le mamedi ke re fela ha re ke re fapohele bukeng ya Exoda buka ke Exoda re ke re bale fela verse 27 buka ke Exoda re ke re nke fela ano re nke chapter 27 tshwarela mamedi tshwarela haholo re nke chapter 27 re tle re nke fela verse 1 le 2 chapter 27 buka ke Exoda re nka kgaolo ya 27 re nka 27 mono re nka temana tse pedi fela ya pele le ya bobedi re iketele yona fela ya re mmamedi ere o tla etsa aletare ya sefate sa loka bolelele ba yona ebe tswetse 5 bophara ba yona ebe tswetse 5 aletare ebe le mahlakoro a mane a lekana mme bophamo ba yona ebe tswetse 5 dintlheng tse 4 tsa aletare o tle o etse dinaka tseo di etswe ho yona mme o tle o e manehe ka koporo ha ba dile taba tseno ho ya tlase mono
o tla boela o fumana dikateng tsa kaho ya aletareng ya mahlabelo. Aletare ya mahlabelo se hlo fela mono dibibeleng tsa rona tsa Sotho tla bo bua fela ka setshwantsho sa aletare ya mahlabelo le sa lebala. Jwale ntlha bohlokwa ke hore re na le aletare ya mahlabelo mona. Aletare ena e entswe ka sefate sa loka, jwale re fuwe le bophara ba yona, bolelele ba yona jwalo. Jwale aletare mona ga bontshwa hore e lokela e be le mahlakore a mane a lekanang. Jwale dintlheng tse 4 tsa aletare ho be le manaka. E lo ka hodimo ka mona dintlheng tsena tse 4 dikhoneng re tlwaetse hore dikhona dintlheng tsena tse 4 ka Sesotho se nepaetseng ke ho ba le manaka mono. Jwale ho bothwe e manewe ka koporo, ke tsela eo Morena Modimo a laetseng setjhaba sa ha hopola mmamedi, ha ke o hopotse mmamedi hore ditaba tsena di beuwe ka morero. Modimo ha di etsa fela tjena, thepa ena ha ya kgabiswa fela tjena, ihle Modimo o na le morero wa hae sebakeng sa ditaba tsena tseo re ntseng re ithuta tsona. Ke ne di la ka bontsha hore hangata ho bala bo buka exoda bo le fetike bala thaba tsa mahlabelo, dialetare tsena di a reka tsa selekane, tafole tsena tsa mahwa ipontsha ke ka nnete o ka utlwa eka o tla o tsela tjena o utlwa ihle di tshwarisa bo o utlwa sa utlwa kana di kopana jang. Empa re leboha Modimo bane ka lentswe la hae hore manolletse ditaba tsena hore re tla ka be le kutlwiso e phethahetseng. Mme ha re se re di ba ka mo o etsa thuto ena mmamedi o tlo bona la se re qadile tjena ho tla bona hore nako e re tshwarang timana ka timana o tla bona hore yo Modimo o re sibulletse ditaba tse o senwetse ditaba tse matla haholo e le hore ditaba tsena tsa thepa ena aletare ya Sehalalelo kapa tabana kele ihle e jere ditaba tse matla ka tsela e kgethileng. Ke manoni a amanang le leano la topollo. Ha re tswele pele mmamedi, ge ke re fumane hore na ha ile mona ho bua ka aletare ya mahlabelo, kutlwiso ya motho e tla re ha eba ke aletare ya mahlabelo ho a hlaka ke hona hore ke moo ho etsetswang mahlabelo teng. E le hore re tlo tla re ithuta ka ditshebeletso tse amanang le mahlabelo. Mona ke sebaka seo ho nong ho etsetswa mahlabelo ho sona. Jwale e tlo go tlisa morao hore na hana mahlabelo a hlahiswa ha o le jwang na. Hana mahlabelo a ne a hlahiswa ha o le jwang na. Ha re hopole mmamedi ena re phete hore ha re sebetsana le thepa le ditshebeletso tsena tsa tabanakele e neng e le lefatsheng, re ilaga ke diriti re sebetsana le diriti ga sebedisa lentswe la Senyesemane ke di-types kapa di-shadows. Jwale ha re tlotla re kena ka testamenteng yane e ntjha, re tla be re fumana hore na Jesu Kriste ha sa tlile lefatsheng o phethahaditse diriti tsena ka tsela mofuta ofeng. E le hore re tla be re nkile di-type jwale se re sheba di-antitype, e le hore ha re kena ka hara testamente yane e ntjha re tla be se re sheba di-antitype, phethahatso ya diriti tsena. E le hore bohlokwa hore bukeng ya hao mono fela mohlomong mo bukeng ena o ka e arola ka lehare fela wa fihla o takamola o theoang fela wa gola buka eno makgetlo a mabedi ka nqena wa fihla o ngola diriti ebe ka nqena o tlotla o ngola phethahatso ya diriti. Jwale hana jwale re tlotla re ala motheo ka diriti. Jwale re tla re fumane hore na Baiseraele ha na a wetse sebeng kapa leano leo Morena Modimo a ileng a sebetsa ka lona bakeng sa ho hlwekisa dibe tsa moetsa dibe ebe ebile le fenna. Jwale ha re se kana le kutlwisiso eno ya diriti ke mane mo re tla shebela pele. Jwale re bona Kriste ha sa tlile o la feta mothating o itseng ka lebaka la hore o na phethatsa seriti se itseng le se itseng. Tha tsena di bohlokwa haholo mamedi ka nnete yena ke tla dula ke toboketsa ha rena ho utlwisisa bosebeletsi ba Jesu Kriste lefatsheng, lerato leo a re bontshitseng lona lefatsheng, tlhagiso ya hae kaofela ditaba tsena le tseo a ntseng a di etsa lehodimong. Ha re bua hona jwale ha re sena kutlwisiso ya ditshebeletso tsa sehalalo se neng se le lefatsheng, e matla haholo taba ena mmamedi, e matla haholo hobane re tla re bona ha ntse re tswella pele. Jwale ha re bone mmamedi moetsa dibe o sa le teng, jwale mokgahlelo wa pele ha re Lefetike chapter 4. Lefetike chapter 4 yena nka rata hore momamedi lapeng mono o go iketlele yona o go bale kgaolo ena ya Lefetike ya bone kaofela hwa yona mo iketlile o go bale
kgaolo ena ya lefetike kaofela ha yona hobane e fana ka mekgahlelo ya baetsadibe hore na hobane o tlo bona ka le mahlabelo ao ba hlahisang a fapane ke hore go latela maemo o tla bo bua ka a moprista hore moprista ha etse sebena o lokela a iketsetse pheko jwang o bo bua ka phutheho ya Baiseraele hore na yona e hlahisa mahlabelo a mofuta ofeng ho bo bua ka bo khosana hore na khosana yona ha e entse sebe e lokela e hlahise mahlabelo ka tsela ya mofuta ofeng ho bo bua ka motho fela wa bona ya ka nnete bophelo mona hona le batho fela ka nnete batho ba modimo ba senang taba ke bebele tjong jwale ehle ha se lo no modimo yena ha e ka tshobotsi ya batho modimo ha e ka tshobotsi ya batho ehle ha o entse sebe o moetsa dibe mahlong a modimo le morui le mofutsana bohle re ba etsa dibe mme ntho e nngwe re hlokang ke madi ke sollo ya madi a hlwekisang dibe tsa rona jwale empa he mogala modimo mona o batla amanolotse hore na jwale nka gola mabaka a teng mamedi ha moprista ba prista ke batho ba kgetla ka ithuta ka boprista ntse ka ya pele gona ba prista ene le batho ba mofuta ofe empa hanyane ke gore ke batho ba ile gore ba ne ba gokahanya sechaba le mogana modimo ba sebeletsa sechaba sa mogana modimo ile gore ke batho ba neng ba hle ba nkile maikarabelo a bohlokwa haholo thatsuong ya dibe tsa sechaba jwale ha moprista entse sebe hle yena ona lokela gore a hlahise pohwana mona ntho e kgolo gore jwale a hlwekise sebe sa hae sitale sa lelapa la hae empa he ha re bale ho le fetike mona kgaolo ya pele re tla re nke fela le temane ena ya bo e re Jehova a bua le Moshe a re bolella bana ba Israele o re e tle ha motho a tlotse ka ho se tsebe o mong wa melao ya Jehova ka ho etsa tse sa tshwanelang ho etswa ha ekaba ya entseng sebe ke moprista ya tlotsitsweng mme ka ho a dihetse batho molatong jwale wa bontshwa mona o tla hlahisetsa Jehova pohwana e senang sekodi ka baka la sebe seo a se entseng ile sehlabelo sa sebe ntlha bohlokwa ke ena mamedi ntlha ya bohlokwa ke ena e ke batlang re e tshwaya mokgahlelo wa pele ke hore batho ba fuwe monyetla wa ho hlahisa mahlabelo bakeng sa dibe tsa bona ke ba entseng sebe ka ho se tsebe ba tlotseng molao wa morena modimo ka ho se tsebe batla ho e pheta ha re phete e ka ha motho a tlotse ka ho se tsebe o mong wa melao ya Jehova jwale o a fuwa hore na o lokela etseng a ke re itise nyomere mamedi ha re mathe ka bebele jwale nyomere chapter 15 ge ke re fumane mantswe a matla ke ya ntlhaena e bohlokwa bana ha re kala re motho ya hlahisang mahlabelo ke ya entseng sebe ka ho se tsebe e tla tlisa taba ya hore na jwale ya entseng sebe ka bomo yena ho thweng ka ena Nyomera chapter 15 ya rabela taba Nyomera chapter 15 ya rabela taba na re ka nka ho tloa 27 e boele e di bokelle mmoho 27 ge ho tsho ho 31 27 Nyomera chapter 15 re nka ho tloa verse 27 ho isa ho 31 ga di bopa e ka ha ho situle motho a le mong ka ho se tsebe o tla hlahisa sethojwana sa pudi se selemo se seng libe sehlabelo sa sebe moprista o tla etsa pheko bakeng sa motho ya sitietsweng Jehova ka ho se tsebe hobane a etsetswe pheko o tla tshwarelwa 29 letle libe le molao o le mong bakeng sa ya ka sitwang ka ho se tsebe kapa ke ya tswetsweng hara bana ba Baiseraele kapa ke moditjhaba ya a heletseng haralo verse 30 matla ha re mamele verse 30 ha re mamele verse 30 empa motho ya etsang sebe ka bomo kapa e leng ya tswaletsweng haeno kapa e leng moditjhaba yena o hobosa Jehova motho yo o tla tloswa setjhabeng sa hae taba ena matla haholo verse 21 re qetelle hobane o nyadisitse lentswe la Jehova o tlotse molao wa hae motho yo o tla kgaolwa ruri o tla jara bokgopo ba hae ke bebele mo mamedi
ke bebele e se re fa mekgahlelo ke nnete batho bana ba entse sebe ba robile molao wa Morena Modimo jwale ka re la ra ithuta bonakong ya ho feta hore epistole ya pele ya moapostola Johane chapter 3 verse 4 ya teng e re sebe ke tlolo ya molao sebe ke tlolo ya molao ha o entse sebe hore motho a ballwe sebe ke hobane a tlotse molao wa Morena Modimo a tlotse molao wa Morena Modimo jwale ho thwe motho ke enwa o sa entse tlolo ya molao o sa entse sebe batho ke bana ba babedi ba entse sebe ka bobedi empa jwale ho na le phapang pakeng tsa batho bana ba o rereng ke ba etsa dibe one wa pele ke hore o entse sebe ka ho se tsebe yenwa ya entseng sebe ka ho se tsebe o fuwa monyetla wa ho hlahisa sehlabelo wa bobedi o entse sebe le yena empa jwale ho bonala a entse sebe ka bomo Modimo re ya jwalo hana tokelo ya ho hlahisa sehlabelo sa sebe ya jwalo o tla jara bokgopo ba hae o tla itjarela sebe sena sa hae ka mahetla a hae e matla taba ena e se ka jwale Modimo do hona le nthonyana e runyuang tlase mano hai Modimo ena ka re jwale ena o kgopo ile hore ha kentse sebe ka bomo e fedile kana re tla ithuta mabelo tla re bona hore na mabaka a neng a etsa hore Modimo a bue mantswe ana na ke a fe o tla re bona hobane ke ithuta mmamedi taba ena e bohloko haholo hobane ke dula ke tshoka mehla hore baruti ba bangata o tlo fubara ba ruta hore ha no Modimo wa testament ya kgale ke Modimo o le kgopo se hloka tsela e makatsang jwale eno wa entjha ke Modimo o le rato ke Modimo o le rato jwale e ka re bane ba phetseng testamenteng ya kgale bana ba tlatlapua bana ba sebeletsa Modimo a tisitseng difahleho fela ya sa bososeleng empa jwale Modimo wa rona o re ho Malaki a mane chapter 3 verse 6 o re hobane nna Jehova ha ke a fetoha Modimo wa rona ha a fetoha Jesu Kriste o re o ke bo ba Hebrew mane chapter 13 ya teng mane ha o ka bala bo ba Hebrew mo chapter 13 ya teng o tla utlwa bo verse 8 o re Jesu Kriste ne le yena maobane e sale yena le kajeno mme e tla nne be yena ka ho sa feleng Kriste ha fetohe Modimo wa rona ha fetohe Modimo ya ileng a laela sechaba sa hae hore ha se entse dibe sechaba sa hae se hlahise mahlabelo ho hlajwe diphoofolo jwale ka tla re sheba taba eno ke Modimo e le hore le kajeno rato leno leo a neng a lefa sechaba sa hae ka nako eno ne ntse le tshwana le rato leo a re fa lona le kajeno tla re bona ile hore mamedi ne ke batla hore yeno re hlakole ha ntse re ithuta taba tsena ka ska ba ba le kutlwisho hore Modimo wa testament ya kgale e ne le Modimo o kgopo che Modimo ke le rato mme Modimo wa rona ha se Modimo o fetwa tla bohlokwa ke ena ya hore mokgatlo wa bobedi motho yena o sa ntse sebe ka o se tsebe jwale mokgatlo wa bobedi ke hore ho thwe a hlahise sehlabelo sa sebe verse 3 ha ke phete ha e ka ba ya entseng sebe ke mopriesta ya tlotsitsweng mme ka ho a di hetse batho molatong o tla hlahisetsa Jehova pohwana e senang sekodi ka baka la sebe seo a se entseng e le sehlabelo sa sebe ha re nke verse 13 kgaolo e tshwana e re ha e ka ba ke phutheo ya Baiseraele kaofela e wetseng sebeng ka ho se tsebe le ka ho se lemoe e tlotse o mong wa melao ya Jehova ka ho se ka ho etsa tse sa tshwanelang ho etswa mme ho entswe molato e tle re ha se ho thwe e tle re ha sebe e ba se entsweng se a lemua phutheo e tla hlahisa pohwana bakeng sa sebe mme tla tliswa pela tente ya pokano kgaolong e tshwanang ha re nka verse 22 ha e ka ba ke kgosana e ntseng sebe e tlotseng o mong wa melao ya Jehova Modimo wa yona ka ho se tsebe le ka ho etsa tse sa tshwanelang ho etswa e entse molato e tle re ha e bontshwa sebe seo e se entseng e tla hlahisa pudi e tona e senang sekodi e be sehlabelo sa yona verse 27 kgaolong e tshwana e re ha e ka ba ke motho fela
wa sechaba ya entseng sebe ka ho se tsebe, ka ho tlola o mong wa melao ya Jehova, ka ho etsa tse sa tshwanelang ho etswa, o entse molato. Verse 28 e tle re ha lemoswa sebe seo a se entseng, o tla hlahisa sehlabelo bakeng sa sebe seo a se entseng, e le pudi e tshehadi e senang sekodi. Ntlha bohlokwa ke ena mamedi, ntlha bohlokwa ke ena ya hore moetsa dibe ha le mo a sebe sa hae, hona le seo a lokelang ho se hlahisa, hona le seo a lokelang ho se hlahisa. Jwale o na hlahisa sehlabelo, sehlabelo sa sebe. Jwale ho tlo etsetsa sebe sa hae pheko, ke hore mekgahlelo ena e fapakaneng ya batho, moprista baetapele ba Baiseraele kapa phutheho ya Israele ha e se etse sebe, baemedi ba yona mono ho bonahala ba tla ba ho ba le mahlabelo ao ba etsetsang sechaba sena sa morena. Kgosana motho fela kgahlano kaofela ho bonahala e hlahisa sehlabelo sa se ke mokgahlelo wa bobedi re ithutang ngwana o ithutang ngwana e le hore mahlabelo ana le mekgahlelo ana le mekgahlelo ka gola re tla re bona bo nakong e tlang hore na mafutsana ona ana fuwe monyetla o fe na ene le tshollo ya madi fela, na ene le tshollo ya madi fela, na ene le konyana fela le kelang e hlahiswe. Re tla re ithuta dintlha tseno ha ntse re tswella pele. Alright mamedi, ntlha boraro ke hore na ha re nke re nke mohlala wa nku hore motho yena wa sa nkile nku konyana, yes ha re sebedise lentswe konyana, o sa nkile konyana ena e senang letheba le sekodi. Jwale na ntlha e latelang eo a lokelang ho feta ho yena kapa a lokelang ho etsana ke efeng. Jwale re tla re shebe Lefetike mane e hle re tlo sebedisa Lefetike kgafetsa. Lefetike chapter 4 re ba le verse 4. O tla tlisa pohona eo pela tente ya pokano, o tla beha letsoho la hae hlohong ya pohwana eo, mme o tla e hlaba pela Jehova. Ha bohlokwa ke ena mmamedi, moetsa dibe ha sa entse sebe, jwale a tlile le sehlabelo sena sa sebe pela tente ya pokano, jwale o fuwa taelo ya hore a behe matsoho a hae hodima sehlabelo sena sa sebe seo a se hlahisang. Ke ntlha ya boraro eo. Jwale moetsa dibe o beha matsoho a hae hodima hlooho ya konyana yona ya e hlahisang. Konyana ena re ntse re nke mohlala ka yona fela, ke konyana e tlotla e sebetsa ile sehlabelo sa dibe tsa moetsa dibe ena. Jwale o tla beha moprista ke re sa nkile mo Bibele re moprista ka ha yena o hlahisa pohana, jwale ha be matsoho a hae hodima pohana, ha be matsoho a hae hodima pohana. Jwale ha o utlwa ha sa beile matsoho ana a hae hodima pohana, mokgahlelo o latelang na ke tlo fihle mo mamedi re iketlile hore taba tsena di hlake mmamedi. Ntlha bone re ke re ho nyomera, ntlha bone re ke re ho nyomere, nyomere kgaolo ya bohlano, nyomere kgaolo ya bohlano, kgaolo nyena ya bohlano nyomere re ke re nke fela temane na ya bosupa. Ba tla bolela sebe se entsweng ke bona, ba tla bolela sebe se entsweng ke bona. La ka fetsa ba tla nako e moetsa dibe a ke atla ke thinyane ke entse sebe, jwale ke tla ke kganna konyana ena, ke tla ke kganna konyana ena e senang letheba le sekodi, e hlahlojwa ke moprista. Ke ntha bohlokwa ena mabedi e re sa lokelang ho itlwisa mahlolo yena hore motho ya fuweng boikarabello ba ho hlahloba sehlabelo sa sebe ke moprista. So moprista ha bona thinyane a tla ka nku kapa konyana, ke yena a tla e hlahloba hore na ha ena kodi na. Yes, hobane jwale morena Modimo ha etsetswe dihlabelo ka di ritsa, ka dihlotsa, ka dintho tse nang le dipha. Dihlona hloka hore a etsetswe mahlabelo ka dintho tse phethahetseng, ka dintho tse phethahetseng, ka dintho tse phethahetseng. E tlisa tabeng ena e hlahang ho malakia, e tlisa tabeng ena
e hlahang ho malaki a ke re kgutlela ho malaki a mmamedi a ke re bukeng ya malaki a mane ge ke re utlwe taba ke ena ge ke re utlwe taba ke ena malaki a kgaolo ya pele ge ke re nke ho tloha verse 6 ge theowe ka yona e re mora o hlonepha ntatae le mohlanka o hlonepha morena wa hae haeba ke ntata lona e kae hlonepho e ntokela ke potso hobane ho thwe mora ke ano hlonepha ntatae mohlanka o hlompha morena jwale o re haeba ke ntata lona e kae hlonepho e ntokelang ha ke le morena wa lona e kae tshabo yeo le ntshabang ka yona ho bolela Jehova makgotla ho lona baprista ba nyedisang lebitso la ka athe le re nyedisa lebitso la hao kang baprista ba botsa potso kena hore na Jehova ke hore ho nyedisa ka tsela mofuta ofe lebitso la hao re le silafatsa ka tsela verse 7 modimo wa araba o re le hlahisa sejo se sebe aletareng ya ka mme le re hlomphollotse kang ke re ha le re tafole ya Jehova ya nyatseha verse 8 ha le hlahisa ntho e sefofu ho etsa sehlabelo ha ho o re ha ho molato na ke morena modimo botsa potso gona ha ho molato na ke hore le hlahisa ntho e sefofu ho etsetsa dibetsa lona pheko ke hore le hlahisa sehlabelo sa o kapa ha le hlahisa e hlotsang kapa e kulang ha ho molato na ka bena e matla la ke keng ga hlola ge a pele le go morena modimo fana ka thuto fela go no sehlabelo se hlahiswang e se ya ba se nang le sepha ska ba la hlaisetsa ntho e nang le bofofu la hlaisetsa ntho e hlotsang che ka o etsa jwale le nyedisa lebitso la ka le a nhlompholla e le hore moprista o na fuwe maikarabelo a maholo ka ho fetisa hore jwale ha mo etsa dibe a sa tlile jwale le sehlabelo sena sa sebe a hlahlobe sehlabelo sena sa sebe hore na se fela se sena se kodina jwale ha ikgodisitse ka bo yena hore che sekodi ha se yo mona jwale mo etsa dibe o fihla a beha le matsoho a hae hodima hloho yena ya nku ya sehlabelo jwale ha sa beile matsoho a hae hodima nku ya sehlabelo hotho o bolela dibe tsa hae moetsa dibe o qalella ho beha dibe tsohle tsa hae hodima konyana ena hobane ke re wa di beha ke hobane ka tumelo ha ha ipolela dibe ka tumelo moetsa dibe ha ipolela dibe tsa hae sebe se tloa ho moetsa dibe se kena phofotswaneng ena e sena molato jwale sebe se tluile ho moetsi wa sona se fetela ho konyana e sena molato jwale konyana ena e se le yona e jarang sebe sa moetsa dibe matla holo taba ena mmamedi e re tlisa ntlheng ya bohlano jwale ho etsahalang ha e le mo motho a sa ipoletse sebe mme sebe sa hae se tlile ho yena se kene phofolo ho etsahalang ka phofolo Leviticus chapter 4 re nke verse 29 momedi o mametse lenane la moriri o moputswa radioing e ratwang ka rona ha radio ke tseno le haswa maqhubung a 104.6 MHz le 94.0 MHz ka leboya ka bana nane o lena banna ke le matla re iketlile re dutse mangolong a halela ya mamedi ke nako e ntle no ha ona mo re tatetseng teng ihle re namme mmomo re gaile mmomo kapa ro namme re robile monakaledi wa ke bolela jwale re ja ditaba tsena tsa lehodimo chapter 4 Leviticus re nke fela verse 29 ere o tla beha letsoho la hae hlohong ya pudi ya sehlabelo sa sebe mme o tla e hlaba nqalong ya ditjheso
motho ena ha qeta ho beha matsoho a hae kapa letsoho la hae hodima hlooho ya sehlabelo sena sa sebe, o lokela a finithe phofotswana ena jwale. Ya, o lokela a finithe phofotswana ena e seng e jarile sebe sa hae. Ho moithuti wa Bibele e se tlisa taba yane ya hore moputso wa sebe ke lefu. E le hore ka ha jwale konyana e se le yona e jereng sebe sa moetsa dibe, e le hore e se e loketswe kapa e se le tsuonya lefu. Me re tlisa le tabenyane e bolelwang ho Baheberumane chapter 9 verse 22 hore ha o se tshollo ya madi ha ho ka mo teselo ya dibe ka bang ka teng, hore ha ho ka mo dibile ka tshwarelang ka teng ha madi a sa tsholoha. Jwale re phofotswana yane e senang molato, konyana yane e senang sekodi, ke hore e senang molato e jara sebe sa moetsa dibe, mme jwale ho thwe moetsa dibe ka boyena ka matsoho a hae o lokela a finithe phofotswana ena, a tsholle madi a phofotswana ena. Ha se moprista ya hlabelang moetsa dibe sehlabelo sa sebe. Ke ntlha bohlokwa mmamedi, ntlha ena e bohlokwa mmamedi. Moetsa dibe ke yena ya iphenethelang konyana ena e senang letheba le sekodi, ke yena entseng sebe, ke yena ya hlabang sehlabelo sena sa sebe ka matsoho a hae. Moprista wa hae e se le ho kgakeletsa madi ana a tshulileng konyana ena ya se mabedi e re nwe metsi re tswang fela re tla garo fela re tla khutla o ne ke bona onda toi ka bana ba ile kwa ba ke bona di ya ofisa na itso tla. Okay, ke le bona le ntse ke ntse mona ne tlhaka ka fene kwa do ke batla go lokolo ka lo ena ntse ke bona ga bona kwa ha o sente vi ya jitse ha ke sente ke di ka mona sente ke ntse playlist ka mona o tla bo so o tlo hena o tli ka mona fela di fela di tla ka thank you sente ke ntse playlist ka jwale o re tle ba pale hana ha tla ba para ka ena ni gona go tsamaya maike o ne se ke kana na go ke tshaisang na ke nako ena o chaisang a kere maiko ha o go kwala number 2 ya le mona de mona o dipilipili ke dipina tsa ona mo thapong ke ya ka intlo ka oh time is moving oh time is gone time is moving oh time is moving. ha ke leboe mo mamedi, ha ke leboe lenaneo le ntseng le haswa radiong ena e kgolo ka rona ya Senora FM. Ke lenaneo la moriri o moputswa, re ntse re tshetsetha sehloho sa tabanakele kapa sehalalelo jwale ka kotlolo e hlere ka hara lepatlelo, ka hara lebala, mme ka hara lebala mona re itshwaretse thepa e le nngwe fela, ke aletareng ya mahlabelo. Jwale aletareng ena ya mahlabelo re lokela re kgutlele morao ko hore na ba tlang ho sebeletswa pela aletareng ena hantle ba lokela ho nka methati efe. Jwale re iketlile re ntse re nka temana ka temana ho manolla ditaba tsena. Ho na le mo re yang teng mamedi, ho na le mo re yang teng. Ntse ke bona hore ka lebaka la nako ya rona ka jeno hle go tla ga ala motheo ka di riti fela, re tlo nka di type fela, re tlo nka di riti fela, mme sontang se tlang jwale re tla be re tlo fumana hore na ntho tsena ne di tshwantsha ne di bolela hobane re bontshitse maena ke tla pheta hangata hore Modimo o na sa di bya fela ditaba tse, o na sa di bya fela, o na le mabaka, mme re tla re bona hore na ke mabaka a feng na. Ha re nke mokgahlelo wa botshelela mo etsa dibi ke yena o se a finithile phofo, moprista o se a kgakeditse madi ana a tsholohang phofolong ena e senye e jarile
sebe kapa dibe tsa Moiseraele kapa moetsa Leviticus chapter 4 verse 17 re fata ba ematla verse 17 le 18 ate jwa ka yentse kopo mamedi ha e manela peka go thewa ka Leviticus chapter 4 yeno ka ofela mona ke ntse ke tsipa mane go bopa thuto ena rona hore e tlebele le moelelo chapter 4 re nka fela verse 17 ere moprista o tla qopetsa monwana wa hae mading ao mme o tla foka ha supa pela Jehova malebana le lesira madi a mang o tla beha manakeng a aletare e pela Jehova tenteng ya pokano madi kaofela a setseng o tla tsholela fatshe aletareng ya ditjheso e monyako wa tente ya pokano jwale ntlha bohlokwa ke ho mo priesta yena ha ile mona jwale a ntse a sebeletsa ho o fihla madiane a nka jwale a fetela ka phapusing ya pele ya sehalalelo phapusing ya pele ya tabanakele e leng ya re itseng e bitswa sehalalelo jwale ha a se ankile madiana o qopetsa ka monwana ha jwale o fihla a foka ha supa pela lesira kapa hodima lesira madiama o fihla a nyeta dinaka tsena tse nne tsa aletare ya mahlabelo hobane re go ka phaphusinyane ya pele madiama wa foka ama o nyeta dinaka tsena tse nne tsa gauta re tla re ithuta ka ditaba tsena ha se re kene ka ga phaphusi ya pele ya tabanakele jwale o khutla ka madiama ha khutla ka ona jwale a mahotho o fihla a etsa jwang a tshollela a se tsena tshollela fatshe aletareng ya ditjheso ke ntla bohlokwa e le hore madiane a tsholetsweng ka ntle ka mane le patlelong a kengwa ka hara sehalalelo mme motho ya nang le tokelo ya ho sebetsana le madiano ke moprista fela ke nana e hlakile ntlha ena mamedi ka nako tse ding ho bonahala ho no etsahala hore ebe madi ha nkelwe ka sehalalelo ha re thute rona ho no etsahala jwang Leviticus chapter 10 ha re ke Leviticus chapter 10 metsotso ya rona e se e batla e jele babedi ha re ke Leviticus chapter 10 re tla re bone hore na re ya qetellong jwang chapter 10 re tla re nke fela verse 16 le 18 Moshe a botsa phoko ya sehlabelo sa sebe empa a fumana hobane ba itjhisitse yaba o halefela Eliasare le Ithamare baraba Arone ba phuluhileng are hale aka laja king phoko ya sehlabelo sa sebe nqalong e halalela athe ke ntho e halelang halo Jehova o lineile yona hore le tle le tlose sebe sa phutheho mme le etsetse pheko ka yona pela Jehova bona isita le madi a yona ha ka tliswa ka hare ho sehalalelo athe le kabe le jile sehlabelo seo se halalelong ka moo ke laetseng ka teng e le hore nako yo madi a sakang a kena ka sehalalelong se etsahalang ke go ba priesta ba ja nama ya sehlabelo sena sa sebe ke ntlha bohlokwa e le hore nako yo re bonang hore kapa nako yo maemo a beang ba priesta mo ba sa lokelang ho isa madi ka sehalalelong ba lokela ho ja karolwana ya nama ya sehlabelo sena sa sebe e matla haholo taba ke re tshwaile mabedi ke dumela hore ntse o tshwa dintlha tsena ke dumela hore ntse o tshwa dintlha tsena mokgahlelo wa borobedi kgahlelo wa borobedi mona wa borobedi mabedi wa bo 8 ha re fumane hore na ha moetsa di re la bona moetsa di bo beile matso a fenetha ibe yena ho etsa la
ine se le ha qetile tshebetso ya hae ha re ke reng ke Leviticus chapter 7 Leviticus chapter 7 re vale fela temana tse pedi verse 30 le 31 re nka temana tse pedi 30 le 31 Leviticus chapter 7 30 o tla tlisa ka matsoho a hae tse tlang ho tjhisetswa Jehova o tla tlisa mafura le sefuba se tle se tsokotswe pela Jehova moprista o tla tjhesa mafura aletareng mme sefuba e be sa Arone le baraba ba hae jwale ho bonahala moetsa dibe ana lokela ho atsomana le dikarolo tsane tse nang le mafura dikarolo tsane tse nang le mafura jwale anke mafura a neletse moprista jwale moprista o nka mafura ano wa tsokotsa ka pela Jehova wa tsokotsa aletareng mono wa tjhesa lokela a tjhese mafura lo tla re ithuta ditaba tse matla haholo mamedi bona modimo a latella mafura bana ka mabaka a fe jwale re tle taba ena re tle re fellise mona mo mamedi taba ena re tle re fellise wena re tle re fellise mona mo mamedi sondaheng se tlang re tlo tla re kena phethatsong ya di-read tse re ke tse kakaretso ya ditaba tse motho ke ena o etsa sebe ka ho se tsebe o tlola e meng ya melao ya morena modimo ka ho se tsebe jwale motho ena o fuwa monyetla wa ho hlahisetsa Jehova sehlabelo sa sebe jwale moetsa dibe ena mohlala re o tla hlahisa nku kapa konyana e senang letheba le sekudi o tla a etla le yona lapeng mane thinyana o tla ba entse sebe o tla ka a hulanya konyana ena jwale o hlaha thinyana o tla hlaha tentenyana ya pokalo wa kena monyako wa yona jwale moprista ha sa monyako a fihla a hlahlobe konyana ena hore na e fela e phethahetse na konyana e fela e sena letheba le sekudi na hobane sa ka ithutile wa morena modimo ha kgahlwe ke mahlabelo a difofu a di ritsa a di hlotsa a kwafetse o hloka ntho tse phethahetseng jwale ha mo prista a se a ikahloletse ka boyena jwale a ka re thinyane tswela pele he thinyane o tla fihla a beha matsoho a hae hodima konyana ena jwale ha beile matsoho a hae o ipolela dibe ka tumelo sebe se tloa ho thinyane se kena konyaneng ena e senang letheba le sekudi jwale thinyane ha sa qetile ho ipolela dibe jwale dibe di tlwile ho yena di kene konyaneng ena thinyane o fuwa thipa a thikgithele konyana ena jwale ke thinyane ke finita phofolo ena ke finita sehlabelo sena sa sebe jwale moprista mosebetsi wa hae ke o kgakeletsa madiana jwale a nke madiano a ye le ona ka sehalalelo o qopetsa ka monwana hae a foke ha supa pela le siramane jwale ka madia mafihla nyete manakana ana amane a letare ya libano a khuti ka madiama a tle le ona a letare mona jwale madiano ke ana ile go tlo tla tshollela haufile le aletarena ya ntho ya ditjheso jwale re moprista kana ko engwe ho etsa le hore ebe madi a mang ha nke le ka phaphusinyane ebe ha nke le ka phaphusinyane ebe ha nke le ka phaphusinyane ya pele le nka sehalelo jwale ho thwe ha o so etsa etse jwalo o lokela a je nama ya sehlabelo sena sa se empa jwale ga re mo sebetsi wa qetela o etswang ke moetsa dibitso go fela a intshetse mafura sehlabelo sena sa sebebe wa neletsa moprista wa hae ke o tjhesa mafura aletareng ma ke o tjhesa mafurana aletareng ma mamedi re fihletse qetellong ya ditaba tsa rona re di beha felwana ga di le motho o fela jwale
Sontaga se tla ska ba fetwa momamedi ska ba fetwa tlo thetse be jwalo mamelo hore na di riti tse di ne di emetseng di riti tse Christ o di phetha di tse jwa hobane re bontshitse hore tshebeletso e nngwe le nngwe e neng etswa tabarakeleng ena ya lefatshe e ne sibolla Jesu Christ e ne senola Jesu Christ momamedi lebitso la ka ke Phuthego Thinyane ke hlaha kerekeng ya Seventh Day Adventist ke re ke ya Masabata dinomoro tsa ka tsa mohala tseo kan letsetsang ho tsona bakeng sa dipotso ditlatsetso kapa ntlha efe kapa efe ya manang lenanelo ena ke 59900806 59900806 marangrang mono ke tseba bebele jwale e re ke tle ke kwale ka thapelo e re ke tle ke kwale ka thapelo ke tle ke kwale ka thapelo morena modimo wa rona ya le mahodimong ge o lebohile Jehova ka nako ena e ntle yo re fileng yona nako e monate ka ho fetisisa ya ho qoqa ya ho fata ya ho fatisisa ka ga le tlotlo le le tshepahalang leng ka ro bebele ga fata ntate ga tibisa metso ga tsheka ga utulla gauta ena selive ga sena morena se patiweng mme morena ge bona dintho tse hlabollang meya ya rona ge a kopa ke hona hore tjheseho e teng morena e re susumeditseng hore ebe ka jeno ntate re ntse re nka temana ka temana re le ka ho hokahanya ditaba tsena tsa lehodimo a go re thusa hore tjheseho eo e tle be teng Sontaga se tlang moo jwale re tla kena ditabeng tse matla ka ho fetisisa moo re tlang ho bona hore Kriste konyana ya modimo e tlosang dibe tsa lefatshe ke yona e sale e ntse e tshwantshwa ka diriti tsena morena re le buile boloka mamamedi boloka Sehalalelo sena basebetsi ba sona morena ba itsetse ka holoka nanelo e tlang ho latela ntate le hlonomfatse tsa mohlanka ha o ka o loka mo boloke ke a kopa ntate mpolokele nna ha ke tla tswa ka Kriste morena ke a leboha amen khotso e be le wena momamedi ke a leboha Tade